Khakchangha chini electronic media joto takhukrokno tini ro Manikpur Tipra Motha party office o phaiye chwngno keha interview dengkhe bo lamon bagwi. Aini mung khe bo Binonto Reang, ang YTF 49 samloni spokesperson. Tini ro nok bai malaiye bo je kok thaiha thaini sani hingma hingmo khe arse. Tini o chini Rajdor VC ni under o chini Purnoda Roaja parani five family, 10 voters tini oro BJP ni yak kaiye Bubagrani sakongni tolao Greater Tipraland ni saimungno borok pho somorthon khiyo hiye, borok tini phaiye, chwng bai dal phaiha. Aboni bagwi borokno phaiye chwng tini chini Tipra Motha party office o borokno keha chwng kha kaham ba welcome, kha kaham yaphai samo ding phano wngha, borokno chwng yaphai laio chini Manikpur sector committee ni udduk bai. Abono takhukrok sani muchungmo khe buar khe se sara Tripura o jara jara chini kungthai bara tongnai rok, chini youths rok pho jara chini lekha pora poriye jara intelligent, intellectuals borok rok tini chwng kha siyanai wngha. Chini bwskangni bobiswt onek chwng kintu phek o thang tongo. Bwskangni bobiswt je somoyo chini 2026 o delimitation wngnai, chini tao to 2011 ni census ni mutabik chwng 31% tongo, out of 100% ni, kintu 2026 o je somoi tere waha census wngphinai, tere waha delimitation wngphinai, tere waha jodi seat ba phinai, ang o chini jonosongkha pho chwng 15 theke 20% ong thanai, hinkhe se chini seat pho tao je chwng 20 ta reserve seat mai tongmo, a pho kintu chwng 15 theke 16 seat se jodi aswk chok chang thanai. Ang bai joto takhum khurok no joto bwskang agai phailai di, tao no emon somoi jati nungno nangsukmo somoi se tao. Ang bai no tao je kuno rong nailaiya mani, colour nailaiya mani, jati bai jati saphi laiya mani. No borok waha 2023 o Bubagrani mari, omotwi mari o sugye Bubagrano kwplai khiye, jate chwng 2023 o chini je saimung Greater Tipraland chwng adai khemai ni mangthu, abono no joto phai support khe phai di. Aswk no aini chok chaimung tini ro phaiye malaiha mung de sakma. Mung se tini ro phai malaiha chini Purnoda Roaja parani Tejimoi Tripura, keha family dui voter, Choron Mohan Tripura, bini pho dui voter, Gokul Mohan Tripura, ek family dui voter, Thaksa Tripura, hinkhe Purnojoy Tripura pho ek family ni dui voter. Total tini five family ni 10 voter phaiye tini Bubagrani loge o phaingriye tini Greater Tipraland sainani hiye Tipra Mothani yak romye tini bro chwng phai joining khelaiha. Bini loge chini maising phaiha chini TWF ni tini chini vice president hinkhe YTF sector ni secretary. Jotono khulumha, hambai jotono. Tini o chini Rajdor VC ni under o Purnoda Roaja parani BJP yak kaiye pas poribar, 10 voter, chini Tipra Motha Bubagrani sata tola o phai joining ri phaiha. Borok ni mung khe Dejimoi Tripura, ya phasa kok lai sa. Dejimoi Tripura, Choron Mohan Tripura, Bokol Mohan Tripura, Thaksa Tripura, hinkhe Purnojoy Tripura. Total pas poribar, 10 voter. Hinkhe tao chwng borokno chini Bubagrani slogan sariye borokno chwng phai kaham yaphai sonai sa. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! BJP yakai Tipra Motha phainai rokno janaio chwng phai kaham. Phai kaham, phai kaham! BJP yakai Tipra Motha phainai rokno chwng janaio chwng phai kaham. Phai kaham, phai kaham! BJP yakai Tipra Motha phainai rokno chwng janaio chwng phai kaham. Phai kaham, phai kaham! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Teisa phainai Bubagrani sorkar. Sorkar, teisa phainai Bubagrani sorkar. Sorkar, sorkar. Bubagra! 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 Greater Tipraland! Greater Tipraland! Greater Tipraland! Dhonyobad, khakchang hambai. Norok je BJP yakarwi Tipra Motha phaiye je join khe phaimani norok twma wansugwi phaikha? Chubanani phai phai chwng bo. Twmano chubana phai? Vote kaha jora phung chwng bo odhikar tongo, chwng bo chubanai. Norok khai? Chwng bo haino phaio, chubanani bagwi. Vote kahani chubanani bagwi phaio. Maharajano hamjagwi. Maharajano hamjagwi no phaio chwng. Chwng chini rajano chwng hamjagwi phaikha. Chwng bono chubanani bagwi. Hambai media bondhugonno. Tini Manikpur bazaro Purnoda Roaja parani je pas bekti, 10 voter, Bo Tipra Mothano hamjagwi Tipra Motha phai jogdan khlai phaikha. Chwng bono chini party ni hoite totha elakar pokho hoite khabai kho hamjakmung janago. Arbo jara phaiya tongnai rok chwng khnajak o parani naki 13-14 poribar phainani tongmani, kintu bibhinno dol rok bono protibad khlai phaimaliya. Bo phaiya phabo nuk twi phabo bono chini pokho hoite onurod khlaio, bo jate nuk twi pho vote jate chana rwna nangthok, oboni bagwi chwng bono onurod khlaio. Aswk nang. Tini o chini Rajdor VC ni under o Purnodar Wajaparani BJP yakaiye pas poribar 10 voter chini Tipra Motha Bubagrani satra tola o phai joining ri phaiha. Borok ni mung khe Dejimoi Tripura, ya pasa klok Dejimoi Tripura, Choron Mohan Tripura, Bokol Mohan Tripura, Thaksa Tripura, hinkhe Purnojoy Tripura. Total pas poribar 10 voter. Hinkhe tao chwng borokno chini Bubagrani slogan sari borokno chwng phai kaham yaphai sonai. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! BJP yakai Tipra Motha phainai rokno janaio chwng phai kaham. Phai kaham, phai kaham! BJP yakai Tipra Motha phainai rokno chwng janaio chwng phai kaham. Phai kaham, phai kaham! BJP yakai Tipra Motha phainai rokno chwng janaio chwng phai kaham. Phai kaham, phai kaham! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tei sophainai Bubagrani sorkar. Sorkar, tei sophainai Bubagrani sorkar. Sorkar, sorkar. Bubagra! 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 Greater Tipraland! Greater Tipraland! Greater Tipraland! Dhonyobad, khakcha hambai. Norok je BJP yakarwi Tipra Motha phaiye je join khe phaimani norok twma wansugwi phaikha? Chubanani phai phlai chwngbo. Twmano chubana phai? Vote kaha jora phung chwngbo odhikar tongo, chwngbo chubanai. Norok khai? Chwng bo haino phaiyo, chubanani bagwi. Vote kahanwi chubanani bagwi phaiyo. Maharajano hamjagwi. Maharajano hamjagwi no phaiyo chwng. Maharajano hamjagwi. Chwng chini rajano chwng hamjagwi phaikha. Chwng bono chubanani bagwi. Hambai media bondhugonno. Tini Manikpur bazaro, orthat Purnodar Wajaparani je pas bekti, 10 voter, bo Tipra Mothano hamjagwi Tipra Motha phai jogdan khlai phaikha. Chwng bono chini party ni hoite totha elakar pokho hoite khabai kho hamjakmung janago. Arbo jara phaiya tongnai rok chwng khnajak o parani naki 13-14 poribar phainani tongmani, kintu bibhinno dol rok bono protibad khlai phaimaliya. Bo phaiya phabo nuk twi phabo bono chini pokho hoite onurod khlaio, bo jate nuk twi pho vote jate chana rwna nangthok, oboni bagwi chwng bono onurod khlaio. Aswk nang. Tini o chini Rajdor VC ni under o Purnodar Wajaparani BJP yakaiye pas poribar 10 voter chini Tipra Motha Bubagrani satra tola o phai joining ri phaiha. Borok ni mung khe Dejimoi Tripura, ya pasa klok Dejimoi Tripura, Choron Mohan Tripura, Bokol Mohan Tripura, Thaksa Tripura, hinkhe Purnojoy Tripura. Total pas poribar 10 voter. Hinkhe tao chwng borokno chini Bubagrani slogan sari borokno chwng phai kaham yaphai sonai. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! BJP yakai Tipra Motha phainai rokno janaio chwng phai kaham. Phai kaham, phai kaham! BJP yakai Tipra Motha phainai rokno chwng janaio chwng phai kaham. Phai kaham, phai kaham! BJP yakai Tipra Motha phainai rokno chwng janaio chwng phai kaham. Phai kaham, phai kaham! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tei sophainai Bubagrani sorkar. Sorkar, tei sophainai Bubagrani sorkar. Sorkar, sorkar! Bubagra! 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 Greater Tipraland! Greater Tipraland! Greater Tipraland! Dhonyobad, khakcha hambai. Norok je BJP yakarwi Tipra Motha phaiye je join khe phaimani norok twma wansugwi phaikha? Chubanani phai phlai chwngbo. Twmano chubana phai? Vote kaha jora phung chwngbo odhikar tongo, chwngbo chubanai. Norok khai? Chwng bo haino phaiyo, chubanani bagwi. Vote kahanwi chubanani bagwi phaiyo. Maharajano hamjagwi. Maharajano hamjagwi no phaiyo chwng. Chwng chini raja no chwng hamjagwi phaikha. Chwng bono chubanani bagwi. Hambai media bondhugonno. Tini Manikpur bazaro, orthat Manik